Py'arorýpe ijotopajýma ko árape che angirũ, mba'éicha joitépa hína. Jajepy'amongetamína ko oñondivekuéra ko Ñandejára Ñe'ẽ porãite ko capítulo 31 versículo 14 al 16. Lea ha Raquel omohu'ã la ikonversasión la iménandi Jacóndi en este caso. Ha he'i péicha, Raquel ha Lea he'i chupe, Mañei piko ore ore rúpe g̃uarã gueteri, térã piko rohupytýta imba'e reja ore mba'erã? Nda'ore'apói nga'u piko mombygyrygua ramo? Ajépa itristete. El propio Labán ndokonsideravéima hógapeguáramo la itajyrakuérape, kómo extranhérantema okonsidera ha'e la itajyrakuérape. Mba'e rehe? Pórke chupe ivalorve la kósa materiál ke la ifamília. Ha'e ndovalorái ni la inietokuérape ni la sakrifísio ojapo va'ekue hesehápe la ijérno. He'i upévare, ko'ápe Lea ha Raquel orrasona hína he'i péva, Upévare Tupã oipe'a ore rúgui umi mba'eta ha ome'ẽ oréve ha ore mitãkuérape g̃uarã. Ejapo katu opa mba'e he'íva ndéve Tupã. Ajépango itristete péicha la ñane familia mismo oñeme'ẽ ñanderehe de cuenta que ñande ñandejopy pe ñane familia-pe g̃uarã nañandepojerái. Ñandepojera ñapensa ñandejehénte ñandejupe g̃uarãnte jaipota. Acaso piko jagueraháta alguna cosa amo yvyguýpe? La ñande jahupytývango hi'ãnterã che angirũ ñapensa jahovasa hag̃ua pe ñane familia-pe, pe ñande ra'ykuéra, ñande rajykuéra, ñane nieto. Labán nopensaiete voi umívare, ha'e opensa ijupe g̃uarãnte. Ha ko'ág̃a oñeme'ẽma de cuenta cada día oho chupe de mal en peor. Ha ko'ág̃a la ipropia ijakuéra he'i Ñandejárante oipe'apa jey chuguikuéra hína pe injustamente oipe'a va'ekue orehegui, ha ko'ág̃a odevolve inietokuérape g̃uarã. Che angirũ, nde ha chéngo nañamba'apói ñandejupe g̃uarã, ñandéko ñamba'apo pe ñane famíliape g̃uarã bienestárnte. Iporã va'erã ñande ñainvertive tiempo y recurso pe ñane familia, ñame'ẽ chupekuéra lo mejor ikatu hag̃uáicha el día de mañana he'i che túa ha che sýko oiko va'ekue mborayhupópe ochuka ore ome'ẽ ore lo mejor. Ha ñande upéicha jajapóramo, Ñandejára ñanderovasáta. Aníkena tei jaiko ñande ko Labán oiko haguéicha. Jaikove ñandejupe g̃uarã ha finalmente japytáta po nandi ha ñande po ñane akã ári. Nahi'ãi upéicha ojehu ñandéve. Ñandejára tañanepytyvõ ani jaguata ñande péva pe tapére. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.